Lilimanyisha chapita walikili mwisatu. Pashishebema kumona nyama upatoka mu mayi manene. Ubone sengu dikumi ne mitu mwanda mutegete. Ulusengu lonso kuwa chifulu cha bukalenga. Pamiti yende baba bafunde mena akusendeka na umvili mukulu. Nyama uvo mumona uvo bunga shamba. Mikolo yende uya nyama wa ursu. Ne mukana mwende umwantambwe. Nyoka wachidika uvo mumupeshe bukola bwende. Kwasa wende wa bukalenga. Ne bumfu mubwende bunene. Umu waku mitu yende uvo mweka bumutapa mputa wa lufu. Kadi mputa au ukava mumana kuma. Bulobo bushima uvo bukachila. Bulonda nyama munyima. Bantu bonso kutwarije kukukwila nyoka wachidika. Bwalu uvo mufile mufu mubwende kudi nyama. Baba bakukwila kabidi nyama bambane. Udimu fwanangana ne nyama ng'anyi. Ujimu wakulwangana nenda ng'anyi. Baba banyishe bwa nyama akula myaku ya kapeji. Asendeka mvile mukulu. Uvo mupete bufumu bwa kwenza malwende ng'ondu 42 kutwarije ye kusendeka mvile mukulu. Kupende jina diende. Mwabe udiye usombe. Kabijine bonso badi basombe mujulu. Bava banyishe bwa nyama alwishe bene chisamba cha mvile mukulu. Abachimune. Uvo mupete bufumu bwa kulombola bantu bonso. Babisamba byonso. Bamyakulu yonso. Ne bamumatunga wonso. Bantu bonso bapa buloba ne bamukukwile. Ke bonso bavobuka bayi bafunda mena abo. Mumukanda wa moyo kacha bafuka buloba. Ke mukanda udi mwana wa mukoko udi bubashipa nawo. Ujine macha kumvwa asangane kumvwanye umvwe. Muntu udi bubafungira lukano ne bayenende mulukano. Muntu udi bubafungira kufa kumwela wa mvita ne afwe kumwela wa mvita. Kepa di bantu bamvile mukulu ne bwakunanukile mudikenga kuleje ditaba dyabo. Pashishemema kumona nyama mukwabo upatoka mubuloba. Uvone sengu ibidi buya mukoko. Wakule bunyoka wachidika. Uvo utumadi ne bumfu mubonso buvwa nyama wakumpana nabo. Uvo ubambidika buloba ne bantu bonso. Bwabikukwile nyama wakumpala. Uvo ne mputa walufu mumana kuma. Nyama mwibidi ewu uvo wenza malumane na kukema. Uvo ukwekesha kapya ka mujulu pa buloba. Bantu bonso batangi. Uvo upambwisha bantu bapa buloba kumalu adikema avayene bukenji bwa kwenza mudina dia nyama wakumpala. Kwambile bantu bapa buloba bwabenze chimfwanyi. Banemekele lachi nyama vobu batapa mwela wa mvita. Kadi muchikala amune moyo. Nyama mwibidi uvo mupeta bumfumu bwa kupwisha nyuma wa moyo muchimfwanyi cha nyama wakumpala. Bwa chimfwanyi echi chimone mwakwakula. Ne kushipa bonso bali babenga kuchikukwila. Nyama kubambidika bantu bonso. Bana ne bakulumpa. Babanje ne bashadile. Bapika ne bali bajenzela malu. Bwa babato chitampi pachanza cha baluma ne pampala. Muntu nasha umwe kavumu wa kusumba. Nasha kusumbisha. Kaba iba muto chitampi achi. Chitampi achi chiwe chibatwa jina dia nyama. Nasha bunyi budi bumvwije dina adi. Ebe bidi bikengele menji. Amudi ne lungenyi ke udi mwa kujingulula chidi bunyi abu buleja. Bunyi ebu budi bumvwije dina dia muntu. Bunyi bwadi budinka maisambombo makume ya sambombo ne isambombo.